Hello everybody, hi. Lam sogo tinini vlog hayam balok so ka vlog rok. Tini thangi tang ang sini kuai bagan kisa kuai kai na nai mani. Bera rai tong nai sini da sang nai kena pa ki rai tong. Kuai bagan kai na nai mani. Bera ba ki rai tong khana ke. Nai te ang nar na gan kai sera sap khanar. Oh, tai kaisa nangkok mani kok kya bono. Ani Facebook o kaisa ang post khaire mani tongo. Kosom debor mahne khoroksa bo munggai bini khangar. Ne totra robot mani abo doktor ni naijak khai ngai tongjak mani bo saksa thai no bini rang no kerei samrok tangnani mani yang tongkha bini o bemar ni bagi nai. Ani Facebook ni bising bo lokoro kisa sa coba to thanman bahai sidhon tarong ba coba sorok lai jamano no khake no kita share pan kita belai kan hambayang koi bagan kisa nainan phaimani da song no bera ro mani hai ta sai rasa bak nari pulang kan an blog ka jak singan tela da sikabo yang hadi babo korsa no barcharan director no barcharan director kisa na nai gara bera dar na rang rang director tai hain time pass bo bera khai tong khai kara ano to bana ba da ba kita kok sar kana tam kok samong sala da tang malay ba hai se GC home production ne channel te chung tabuk ta hamla bini hengra boarding ni ngai lockdown ni somoy nor kep ta berai ta malay berai khang ke saya no ta lockdown ni somoy ba hai rok jaga khali no mani koi rok thaijuk busarok thaipung busarok tabuk gobang mo sara sai tongo samani thokra thaipung rok gabrung no jaga khali wo kai kho belai khin chao mane obai ke kai nar khang ka bo bisoni bagai busabuti bagai nin butsuknai ani butsuknai nung bukai di obai kina srungdi kwairo kai di kwairo belai khin dam kol ni kol tham se 10 taka boko bom ke oma ki kai mani chab le kai na ya yogo belai kina hambai sengko sam khle chamai da abo gal kada kasuda basar thang kana abo no kuai kai na nai sikon tete hengra boarding house ni ngai tai ani personal bok layo sikon tete kuai kai na nai kaisa bera khalai tong matai ko da sang bai da phano nok barcharan director ta bo hain time pass lockdown jora ba shooting rong kri ba ro hain no to bai tong bai ta rom de kia yang piano nai cái này kuai kai ke bahai no bot bahai bore ko no pia bisa kok saga dan channel lo kuai kai ke bahai no ba di ro ko quay cái mình cái bele cả ham quay bele cả thay cả cái xem phải đam pusa mà này kuai ai xin borong khang ka quay bây tao này xí cái tông phải tay sadi अब तो xin borong ka quay như la ban khai na tao cái mang khai cái ham xin borong quay nó tao kha pia ni ko no khanai mang khana kuai kai mang ke belai ka ham nai abo no chang kuai kai lai ne aro phok por no gang ke phonok jale ata narok no kuai kai por ni kisa phonoga na yang ke hengra boarding house ni nok rak tau to lockdown jora charai bokre students bokre ba hai bolong rong thongbai ke ti ko belai ham bai
Jotan ready tong aja. Naithokma nungle hi mui phai ti khe. Naithokma nungle hi mui phai ti khe. Kobocha ani yakhale. Kobocha ani yakhale. Naithokma nungle hi mui phai ti khe. Kobocha ani yakhale. Kobocha ani yakhale. Naisik mama kolini kha kokborok khayo. Hamjak mama te mana angle nayo. Naisik mama kolini kha kokborok khayo. Hamjak mama te mana angle nayo. Rekhan nai logi thangnai je thangchangno. Hamjak honai ano saya sagno. Rekhan nai logi thangnai je thangchangno. Hamjak honai ano saya sagno. Naithokma nungle hi mui phai ti khe. Kobocha ani yakhale. Kobocha ani yakhale. Belai kena kobocha jak resap mo mahai da. Tik larok ni bagai resap mo tai kan. Don't break you my heart, oh my baby. Hamjak nai to bonana lagi angrena. Sebai ta kelang thang di bekha ani. Hamjak nu to bonana lagi angrena. Rekha nai lagi thang nai je thang sang. Hamjak honai ano saya sang. Rekha nai logi thangnai je thangchangno. Hamjak honai ano saya sangno. Naithokma nungle hi mui phai ti khe. Kobocha ani yakhale. Kobocha ani yakhale. Kobocha ani yakhale. Kobocha ani yakhale. Belai kena. Tabo resap mongkho khana tawja kha phaidi thang nai lege na piya song. Resap mongkho khana taw kisa sai lege de piya. Ha. Resap mong ang bere resap mongkho. Belai kaham. Na thong kho barang kha rasamu. Belai khana tok kha ang. Te kan yang thang khana na. Kamu su hamai ba na ba sit be thanda ngisu. Belai ham. Sona sawa ba? Sona sawi. Dan nang phai resap khana la kisa sa unblock. Rusam na niya. Tang male hakingi je rasamung. Awa hanya samung khaipur rogo rosamung musumung tongkhangke. Leng mani tamo leng ya haing thung. Tui te kang yang thung. Sung abu sunanggo rosong musumung. Abung ka oxygen hai. Pian te thang na. Agi rok to hok lai por gap te ro dar sab lai na ro. Ai sing to hulung hok la yo, huk sa la yo. Ai tebur sal bai ta kam ka. Ja de ner samu ro. Nó ta bún đi thầu, tôi mình gan rau sẽ còn ta, san này cái gì à? Phát ta, phải xuống rồi sao lại chắc không? Đó.